Tere tulemast taas minu videokursusele. Minu nimi on Jan ja mulle meeldib aeg-ajalt natukene progeda. Me jõudsime oma rajaleide mänguga eelmine kord siis nii kaugele, et me tekitasime rajaleidjale kaks töörežiimi. Režiimi, kus tegelane seisab ja kus me loeme klaviatuuri pealt klahve ja kontrollime, kas vajutati on ta noole klahvi ja kui vajutati, siis paneme tegelase liikuma ja defineerime vastava suunalise liikumise suuruse. Ja kui tegelane liigub, siis muudame vastavalt selle liikumissuurusele tegelase koordinaate. Nii et kui me nüüd vajutame mingisugust klahvi, hakkab tegelane ilusti liikuma, aga probleem on siis see, et meil ei ole praegu ühtegi mehanismi selleks, et tegelast kinni pidada. No, mõtleme siis, kus koha peal sõltse käia võiks, millises režiimis. No, loomulikult siis selles režiimis, kus tegelane liigub. Pärast seda, kui me oleme tegelase ära liigutanud, peaksime kontrollima, kas tegelane on jõudnud järgmisesse ruutu ja kui on, siis peaksime tegelase kiirus jälle nulliks tagasi panema. Nii et me siis tahame kontrollida, kui mingisugune tingimus, selle tingimuse mõtleme siis natuke hiljem välja. Noh, see tingimus siis kirjeldab seda, et tegelane on jõudnud uude ruutu ja kui see nii on, siis paneme kiiruse x komponendi nulliks, paneme kiiruse y komponendi nulliks, et tegelane ei liiguks enam horisontaalisega vertikaalis ja seame siis jälle püsti selle lipu, et tegelane seisab oleks true selleks, et järgmises kaadris, kui hakatakse joonistama, mindaks selle tagasi siia harru ja oodataks järgmist klahvi vajutust. Nii et see osa võiks nüüd korras olla. Ainukene küsimus on, kuidas kirjeldada seda, et tegelane on jõudnud järgmisesse ruutu. Ja see on tegelikult päris tükk nuputamist, sest me peame kontrollima mitut asja. Me peame kontrollima seda, et kõigepealt tegelase x-koordinaat vastab mingisuguse ruudu alguskoordinaadile ja et tegelase y-koordinaat vastab mingisuguse ruudu y-koordinaadile. Ja selleks, et seda mugavamalt kontrollida, teeme nüüd niisuguse trikki, et kirjutame siia tegelane on ruudus ja me teeme ühe funktsiooni, mis kontrollib tegelase koordinaatide järgi, kas ta on jõudnud uude ruutu või mitte. Me anname selle funktsioonile ette tegelase x ja tegelase y koordinaadid ja ootame siit välja siis tõe väärtust, kas true või false, kas tegelane on juba ruutu jõudnud selles kaadris või mitte. Ja vastavalt sellele, noh, kui ei ole, siis me ei pane veel kiirust nulliks, aga kui on, siis paneme kiiruse nulliks ja paneme tegelase seisma. Ja nüüd siis meil on tarvis kirja panna see funktsioon, mis tegelase koordinaatide järgi määrab, kas ta juba on ruues ruudus või mitte. Ja nüüd lähme siis siia algus tagasi ja kirjutame selle funksiooni deklaratsiooni siia. Me näeme meil üks funksiooni deklaratsiooni paali, see oli see joonistamisfunktsioon. See sisuliselt defineeris üle juba süsteemselt olemas oleva draw funksiooni, aga seekord me teeme täiesti uue funksiooni ja selle deklaratsioon algab samuti võtmesõnaga var. Me panime siis selle funksioonile nimeks tegelane on ruudus ja see funksioon sai sisse kaks väärtust, tegelase ühe koordinaadi ja tegelase teise koordinaadi. Ma kirjutan nad siia praegu niisugusel kujul. Nii. Ma võin kasutada selle koha peal teisi nimesid, kui need nimed, millega ma funksiooni välja kutsusin. Ja ma teengi selguse huvides praegu nõnda moodi. Nii. Ja vabandust. Ma pean niimoodi kirjutama siia ka. Ma pean ka ütlema arvutile, et tegemist on funksiooniga. Nii siis, see deklaratsioon käib siis niimoodi, var, selle funksiooni nimi võrdub, võtmesõna function ja siis need parameetrid, mis ma sisse annan. Ma annan siis sisse ühe x-koordinaadi ja ühe y-koordinaadi ja roheline muna ütleb mulle, oi, sul on puudu semikoolon ja tõepoolest JavaScripti syntax nõuab, et ma paneksin funksiooni deklaratsiooni taha semikoolon.
noh , tegelikult täpselt samamoodi nagu kõikide teiste muutuja deklaratsioonide taha . nii , ja nüüd ma pean siis kirjeldama , mis moodi ma määran , kas tegelane on ruudus või mitte . Funktsiooni deklaratsioon lõpeb alati käsuga return , võtmesõnaga return ja siia ma kirjutan siis selle väärtuse , mis tuleb tagasi anda . Selle väärtuse ma pean siis välja arvutama , selle välja arvutamise jaoks me teeme enne natuke eeltööd , aga siis selle koha peale tuleb siis see lõppväärtus , mis siis omistatakse sellele funktsiooni väljundile . Ühesõnaga ma pean siia kirjutama siis mingisuguse tõeväärtuse , me kohe näeme , mismoodi see tööle hakkab . niisiis , ma tahan arvutada välja tõeväärtuse , mis kirjeldab , kas tegelane on uues ruudus või mitte . Selleks ma pean kontrollima kahte asja . Kõigepealt , et kas tegelane on jõudnud õigele kaugusele horisontaalsuunas ja et ta on jõudnud õigele kaugusele vertikaalsuunas . Noh , kirjutame siis uue väärtuse . Näiteks tegelane vertikaalil . Nii , ehk siis ma tahan nüüd panna kirja tingimuse , et tegelane on kas jõudnud sellele vertikaaljoonele , selle vertikaaljoonele , selle vertikaaljoonele , selle vertikaaljoonele . No ma isegi kirjutan natukene paremini vertikaaljoonel näiteks , vot siis on paremini aru saada , mida ma mõtlen . nii , ja tegelane siis on sellel vertikaaljoonel , kui tema x-koordinaat võrdub selle platsi vasaku serva koordinaadiga . Ehk siis , kui tegelane isegi praegu nad on mul niimoodi tähistatud , tegelane X võrdub vasaku serva koordinaadiga . nii , tegelane X või tek X oli siis mul praegu see suurus , mis kirjeldab mul tegelase X koordinaati ja vasak serv oli mul eespool defineeritud väärtus , mis kirjeldas , milline on selle kogu platsi vasaku serva X koordinaat . Et seega see selle joone peal on siis see väärtus tõenäoliselt , panen siia sulud ka ümber , siis on seda natukene parem lugeda . nii , see on siis üks võimalus . Nüüd on teine võimalus , et tegelane on jõudnud nii kaugele . Nüüd ma siis kirjutan loogilise operaatori või , mis koosneb kahest püstisest joonest . ja seda ma kontrollin siis niimoodi , et tegelase x-koordinaat on nüüd vasak serv pluss üks serva suurus . Vasak serv pluss serva suurus . Üks serva suurus oli meil siis näete praegu 70 punkti . Võib-olla te olete sellega mänginud , äkki ta on teil teistsugune . Aga see koht on siis nüüd vasak serv pluss serv , eks ju . Ma pean kontrollima , kas tegelane X on võrdne selle kohaga . Või on ta siis jõudnud juba järgmise jooneni . Või on ta siis asukohas , kus vasakust servast on ta kaugenenud kahe serva pikkuse võrra . Tegelane X on siis vasak serv pluss kaks korda serv . Või on ta siis vasakust servast kaugenenud kolme serva pikkuse võrra . Või siis tegelane X on vasakust servast kolm korda serva pikkuse kaugusel . Nii , ja vot nüüd on mul siis tegemist ühe loogilise muutujaga , mis saab endale väärtuseks nelja lihtsa loogilise tingimuse , noh , või konstruktsiooni tulemuse . Kas see kehtib või see kehtib või see kehtib või see kehtib , see tähendab siis , et sellele väärtusele antakse true siis ja ainult siis , kui üks nendest neljast on tõene . Noh , on selge , et kõik need korraga ei saa niikuinii olla . Kui kõik on väärad , siis see loogiline muutuja tegelane vertikaaljoonel omandab väära väärtuse , kui aga üks neist on tõene , siis pannakse sellele väärtusele väärtuseks tõene . nii , ja noh , siia ma siis nüüd võin näiteks anda välja selle väärtuse tegelane vertikaaljoonel . No proovime siis kohe , kas
salvestame ka vahepeal. Ma ei ole jälle tükkaga salvestanud. Vaatame, kas see programm siis töötab. Ma panen ta liikuma. Ups! Mis nüüd juhtus? Miks see tegelene liikus kaks ruutu, mitte ühe ruutu? Ja see on tegelikult see koht, kus ma palun, et te paneksite video kinni ja mõtleksite, mis nüüd õigupoolest juhtus. Ja kui te olete oma programmiga mänginud, siis teil võib olla teeb tegelene midagi muud, ta võib peatuda ka siin, aga siis mõelge, miks võib vahel juhtuda niimoodi, et tegelene peatub järgmises ruudus. Vertikaalsuunal see tegelane veel praegu ennast kinni ei pea. Noh, näete, tema liikumise oleme me praegu korraks katki teinud. See on selle pärast, et me ei kontrolli korralikult vertikaalsuunas kohale jõudmist ja tegelane tegelikult on praegu kogu aeg vertikaal, selle õige vertikaaljoone peal. Nii et me peame kontrollima ka teise joone suhtes, siis meil see läheb korda. Aga kui see viga meil praegu ette tuli, siis parandame selle vea ära ja mõtleme siis edasi, mis siis tegelase vertikaalsuunalise liikumisega teha. Et panga see video korraks kinni, mõelge, mis nali sellega siin on ja siis panga see video jälle käib. Head nuputamist ja tere tulemast tagasi. See viga on tegelikult peidetud päris peenesse kohta ja selle vea põhjus on selles, et meie ruudustiku servapikkus on praegu 70, aga see kiirus, mille võrra tegelase koordinaat igakord muudetakse, on 4. Ja probleem on selles, et 70 ei jagu 4-ga. Et kui me hakkame kontrollima, kas tegelane jõudis selle koha peale, siis tegelikult tema koordinaat ei ole kunagi 70. Ta on korraks 68, siis me liidame see 4 otsa, ta on 72. Ja selle pärast ei ole ühtegi hetke, kus see oleks täpselt 70. Selle koha peal on tema koordinaat 140 ja 140 juba jagub 4-ga. Nii et kiire vea parandusena teeme ruudustiku serva suuruse niisuguseks, et see jagub 4-ga. Siis peaks tegelane ilusti järgmises ruudus seisma jääma. Näete, jäi ka. Nii, ja meil on endiselt tegelikult probleem tema vertikaalsuunalise liikumise kontrollimisega. Selleks siis kontrollime, kas see tegelane on õigel horisontaaljoonel. Nii. Ja ma arvan, et selle tingimuse olete te nüüd ise suuteliselt kirja panema. See käib tegelikult väga sarnaselt selle tingimusega. Nii et pange siis korraks veel see video kinni ja pange siis selle tingimuse kontrollimine ka kirja. Head pusimist teile! Ja tere tulemast tagasi! No, nagu ma ütlesin, ja nagu vist ei ole raske aru saada, et seda tingimust, kas tegelane on meil jõudnud õigele horisontaaljoonele, saab kontrollida täpselt samamoodi, nagu seda õigele vertikaaljoonele jõudmist. No, teen natuke laiskust ja ma kopeerin siit jupi koodi. Aga nüüd me ei pea kontrollima mitte enam tegelase x-koordinaadi asukohta, vaid loomulikult tema y-koordinaadi asukohta. Nii, oleme siia tegelase x asemel tegelane y. Ja kaugus asemel vasakust servast peame me siis kontrollima kaugust üla-servast. Nii, nüüd siia vasaku serva asemele kirjutame siis üla-serva ja üla-serva ja üla-serva. Nii et nüüd me siis kontrollime nii õigele vertikaaljoonele kui õigele horisontaaljoonele jõudmist. Ja nüüd välja anname me sellest funktsioonist, mitte ainult selle, et kas tegelane jõudnud õigele vertikaaljoonele, ta peab olema ka õigel horisontaaljoonel. Ja kui loogilist võid tähistasime kahe püstise kriipsuga, siis loogilist jaad tähistame kahe ampersandiga. Nii et me anname siis välja tegelane vertikaaljoonel ja tegelane horisontaaljoonel. Taaljoonel. Nii. Ja nüüd oleme me siis kontrollinud ära selle, et kas tegelane on jõudnud uude ruutu. Proovime siis, kas töötab ka. Ja tõepoolest näete, tegelane jääb ilusti seisma ka siis, kui ta samasse kohta tagasi jõuab. Nii. Ja nüüd oleme me tegelase
Ups, ahaa, nagu näete, me ei kontrolli ikkagi veel piisavalt kõiki asju. Nimelt, me lubame tegelasele endiselt joosta üle piiri. Ja meil on tegelikult veel sellise kontrollimisega probleeme. Nimelt, see kontrollimine praegu töötab ainult konkreetselt selles 4x4 ruudustikus. Aga no, me tahaksime, et see töötaks suvalise suurusega ülesande puhul. Nii et see ongi siis järgmine asi, mille me selle programmi juures korda teeme. Aga see juhtub juba järgmises videos. Et salvestame ära ka. Ja kohtume siis teiega järgmises videos.